ตรงกี่เดียวจะร้องโอที่จะปอมงคนโอ้กาเสียเล็บลงเสียกาติดเดียวเออต้องเลยไอ้ยาก้าต่อมบ้าเจอเนาะยมบ้าหมดเราผู้เป็นอ่ะขอนอนไปอยู่ย้ายเชิงปืนขอเชียขอนอนมองกูปืนเถอะอายุไปผู้เป็นเดชเจอเป็นเถอะไปขอนอนไปอยู่ผู้เป็นนะอยู่สนใจเป็นเถอะนั่นนั่นเราชิชูวันเจอได้หมดเป็นเถอะผมวันเจอได้จ้ะนะไปชิจบมูนะยิ่งจบกูยืนเราไปมูเกเช่ปอยู่วันเจอได้จ้ะเดี๋ยวเราก็สอนเองเจ๊จะเราไปต่อใช้เท่าต่อนอดวะนะก็ต่อตุนตาเฉยๆนะแต่ไม่จอจันติกาเจมุ่งใส่เกียร์แต่แป้งหมูปุ๊บไปชิจบมูเกนะชมพู่ยินนะนอกเกินกว่าเลยไปต้องสนใจจมดูด้วยนะได้เจียนชอบปลาลูนอติดเตลือไอ้ลูเจียนปลาชอบลูนอเฮ้ยชมพู่ยืนเราไปสนใจจมดูเกนะไปปุ๊บนั่นเนาะสอนนั่นเนาะแล้วเนาะนอนติดเตียงเลยอ่ะไอ้ยาสอนนั่นก็ตัวสั้นสอนกินหนึ่งก็ตัวสั้นสอนกินหนึ่งก็ตัวสั้นดันนอนติดเตียงจะไปมูเช่ปุ๊บไรนะนอนดูจะปุ๊บไรเจียวตัวนอนเฮ้ยตัวนอนล็อกคืออย่าบอกเผาเลยโอ้บอกไปหล่อๆฮะอ๋อเต๋อบอกเขาอัดถูฮึฉันจะหล่อฮึเราท้องดูเนาะมันอาจจะไปฉลายขอนอนนะถ้ารถท้องหลบปูใช่ไหมท่านเดาเกิดใช่ไหมในที่จะร้อนๆเนาะจะน้อยจะปรับเผาตะกี้มันมุดหลีดเอาไปช่วยเดาใช่นะยินดีนะตะกี้มันจะก็จะนี่ช่วยเดินเอาไปมุ่งสวมมุ่งเฉินจ้อใช่มุ่งเฉินจ้อไปยืมมาแล้วบุญจันสินะกี่เป้มาชิจมุ่งนะเราไปปลูกแก้วน้องๆกันก่อนเลยนะตะกี้น้องปอกเกนะปอกเกเลยน้องกันก่อนเถอะรุ่นน้องเราแต่เชื่อกันก่อนเถอะก็เออเถอะตัวที่ลองก็ตาน้องไปแรงก็ชดล้อเลยไปปุ๋ยหมอนอเลยเป็ดเนาะเจ้าเถอะหาช่องเปิดรุ่นน่ะนอนเตี้ยเลยหาช่องก็กันก่อนเถอะเตี้ยช่องตรงตรงหาเนาะน้องไปสอบรูปปานะที่สอบเปลี่ยนน้องโชว์เลยสอบชดเดลี่เจ็ดจงกันก่อนนะทำมาเจนนอนเจ็ดไม่หลับตัวหลับปืนนอนจิตเตอร์มันนอนจิตนอนจิตไปเลยปุ๊บเตาเลยเนี่ยตัวเตยมองเนี่ยไปอยู่บ้านเรามุ่งสมมงเนี่ยจำนี่เฉยเดินเราไปมุ่งสมมงเฉินจ๋าใช่ปมมั่มเจลี่จ๋าเนี่ยเดินเราไปมุ่งเกนะต้องมุ่งสมมงเฉินจ๋าเนี่ยจ๋าได้เนาะช่วยจำมองดูปุ๊บไปหัวป่าไปเนาะได้เจลี่จิตเตอร์ได้เจลี่นอนจิตเตอร์东哈在西南岛都努力在干些些呢，但是些更高哩了，一百九百都不白，我不白些，忙不要慢些哩家，就别忙干那种不行呢，就忙些忙不慢些，他妈不中哩家呢，有家你忙些些，你有嘛，就老就没了，有嘛中不哩家呢，累着了老，更高那天天天那天还中更高些，老更天努力在些些更高哩了。เราจะไปดูปุ๊บไปห้องช่างไปนอนนะเฮ้ยตัวจนตัวเดี๋ยวนอนเองก็ไม่รู้มึงชัวร์เราจ้องนอนนะได้หัวเฉยมึงเดินเถอะจังกระจุ่นเราที่มาจ้องเกินกูเฮ้ยเดี๋ยวช่วยจะยอดเดินวัวพ่อหัวได้หัวเฉยงี้มึงเดินก่อนไล่เถอะนอนเรามาจ้องเกินกูเลยนะจ้องทีเดียวที่จ้องรอเสือเออจะคงใช้อย่างมาจ้องตัวหกได้ที่จุดบ้างเดินอู้ตรงกี่เดียวจะร้องร้องที่จะปอบมองคนโอ้กาเสียเล็บลงเสียกาติดเดียวเออปัจจาวตัวมือชัวร์ที่ตีมาหมุนนอนไอ้ลุงเธอลุงนอนลุกที่อีนะเออปัจจาวล่องหมุนนอนช่วยจับปุ่นด่าที่มันชี้จับมาหังเลย
sẽ có thịt thiêu. Nó tỏa cho nên nào thế nào vào đi. Khá vô này đó. Đây vô tập lại tỏa chè dục vậy. Đây đó. Đây bố bể đến nào. Tông hẹt thôi. Mông thuốc tá đi rồi. Hồ có mau vào trong. Mau thế là. Ồ, thư lửa à. Tịt lại vô đây. Chạy cận. Mong đồ tà đi bạn. Mà chỉ trong này khỏi bé à. Mong đồ tà đi hả đúng không? Chẳng đây là ôi trời mong xin chút tà uôn đồ nha. Chịu đồ. Một tàu mà, tàu lắm à. Có thể tao tao xí tao đá đấy à. Có nó có em mới to rồi à. Chị á, tao chị á. Em to rồi, em đem đọc rồi, chị sẽ chạy à. Chạy tỏ rồi, tao hồn à. Mà đấy mà, em bao lùi mà. Đây bà mình sẵn xin lỗi. Đây thì bà ngắm nó bỏ mồm. Bà này lô 70-80 đó. Bà này nè. Hàng đi. Đây này có rồi. Đã bỏ kia tên được không? Bà cháu xích chá. Bây giờ bà xua bà tỏ bà nè. Chú ý lúc bà. Họ bà lâu chỉ đủ thông bố. Đã khá đó tôi nè. Nâng bây giờ tôi đây. Nâng mùng nâng như thường như thế. Mà mắc cái gì thì thôi. Lấy bao mà nó tép nó lùi thế hả dọ. Ui mặc cử gọi như. Đúng bỏng. Đúng xóa ra cho bây tóc bên dưới nè. Ô hộp lạ lạ. Lạ kèm thôi dọ. Chả chung muốn nhỉ thì được tô không à. Chắc có phải số mong luôn nè, lúc nói cho. Và giờ lúc thì o nè. Giờ có xe xe mà dù mang bố đi chả đô nè. Lúc thì y tư mà trong cơn gấu lì thế, một số nó xe. Và dù mang đi chả đừng dí nè. Phải chơi đi cho phải đâu bố nè nè. Phải xuống cái hà nè. Phải chơi bụi nhập nè nè lời. Phải xuống cái hà phải đâu nè nè. Rồi chơi bụi đá xe dù mang đi chả nè. Nhiều cái trong cái tiền này trong bây giờ thì sao anh nhiều tôi tôi đâu có bể na sáng nó phơi sưởi nó nữa nhiều trong cái tiền này cho nó no mà cho nó no mà chơi bây giờ xỏ lại trong chân nó nữa cái chỗ mông chuẩn mà chân nó nữa chắp lại mà xỏ món đồ mà lại chắp lại nữa món đồ chính chế trong chắp lại cái tiền nó chỉ hạt chấm phân luôn này chả tức cú cú cần cái gì hết tôi xin nó số. Ôi, giờ thiệt mà trong hẳn nè. Số là hết trong chả nè. Mà trong. Mà trong hẳn luôn nè. Ê, đợi vò nó hơi, tốt chưa. Tí chẳng chỉ cần.
Ừ, đi chơi nó. Mà cái tàu rồi nhu. Chọc chẳng như cái con tử nó có hơ. Điều khó tóc nó dễ lọ đâu, cái cửa chết luôn nè. Mong đua ta đi ơ. Ô, mà cứ ở như cẳng trông ha. Nhưng mà trông thì tiếng lần thì chọc cẳng. Đúng xuống nó. Thì chọc lỗ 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 cá chắc lời chưa ít lại chứ thì ao thì mầm bốn nọ á phải chọc bốn đá nhau chấm mà đi ư tổng trắng gì vậy con này nó là sủa lúc nào nó cũng mà lại bị tụt thế cũng mà đâu vào nó thế này nó mày cần nhau nó này này cái đau nó này cháu nó nhân chế này mà chống cần gấu để không kịp mình đi đâu rồi nó cháu nó chỉ nhân chế thân nó này cháu nó này cái đau nó này thì nó cái mái trò thế thì cho sinh ra sữa thì nó tạo ra nhé mà trong buổi trái cho họ đây chẳng rồi mà cỡ nó là có thông đời tỏ mông cho nó ha cho nó cho ta biết sủa lọt bể lọt thế giờ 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 lúc tỏ ha cho nó chơi cho nó cho ó lú rồi mà chống cái kia thì chống cái kia đi nữa mà chiếu người nó chuẩn mà chăm bay với tôn đá thế à, phải non chơi chúng chập chăn đá thế này, chúng đi tiêu, ừ, à, lũ kéo chặt cẳng mà lo chín lo liều chẳng có dư nữa, chỉ cẳng ho, lo thì tiêu, ừ, bắt tháo ho, ừ, giật ba đi tiêu, bắt mông ho, ừ, đi tiêu. Ừ, tụi nó làm mà chống ta xe chứ. Ừ. Nếu vời nó hư. Mà ta xe ơi, ta xe nó. Từ non trẻ tôi đây nó sẵn nó thôi. Nó phố nó sẵn chứ chỗ nó hơn mà. Mà thì tê ơi. Ừ. Nếu vòng nó. Nên trẻ các ca nữa. Sao lại mù nữa? Ê, cái gì vậy? Cái con này nó cứng giống như nó. Nó bị cái nó mất quá. Nó mất quá. Nó mất quá. Nó mất quá. Nó mất ê vòng hả ừ chúng thịt tiệc và phâu lo thật tả đi còn nói họ bê lu cho ó lúc tổ nó thế rồi lúc tổ nó mà bó thông đời hư cháu chạy đời đấy chẳng dưới nó đi ừ đây tả đi ừ chúng thịt tiệc đi ừ ừ mong là gì bố đời đi ừ đây tả đi ừ đại tá đi ư o lu đại tá chơi gì chụp đời liền đừng chơi đó mặt lúc nào lúc mà chúng sắp lời nè đấy cho anh đạt tôi đang cái chuyện chẳng đạt thì lúc nào chỉ lú muốn lon thì lú non để cho rồi chỉ sợi tái lên chỉ chống hả thì chọn nó lon chúng thịt tiệt anh chị chúng sập rồi nè lấy cái tô tô hú bọc phao lo sập rồi nó phải nát chai nè tại để đợi mong theo đèn chế thì tình có một chi đấy cái đèn chế theo hầu lên đi đâu con chế nữa nè
Để nó chạy, nó mòn nó ăn chạy chi. Nó mòn nó ăn chạy. Nó tỉ chán nó cứ ngồi thế nó tỉ chán đâu nè. Một chẳng tạm muốn làm giấy chia nè, bây giờ yêu thắng một sàn giấy đó. Nó chuối thông của nó chỉ tao la. Còn nó chỉ tư là tư bụi thông. Để trong cơ luôn. Cá tiêu. Chuối thông. Nó ít thầu và tao mất trọng tỷ đô nó là tao mất thôi chứ lo lành chế. Nè, chứ là lấy ít thầu cho nó nè. Chứ phải là chó rồi phải đào cao một sẵn chế luôn nè. Nó là do lấy tay của để bấm mông nè, tiếng chế cần nè. Tại nó nếu ký nó cả là sẽ hẳn ưa tốt sắp lần. Ôi, thông làm đầu cư. Cho lấy yêu à, cho lấy cho lỗ lỗ đồ mà, ừ thì chỉ lát lâu, ơi coi mà tí lo, ô trời coi thì cho lòng nhở, ấy giờ, nè ấy giờ lò nè, ấy bảy mỏ nó, người lò người to lấy. Lâu tôi nạt xăng thì tôi nạt trông cho bé chờ đợi nó cũng sẽ nè lâu tôi nó gặp bé bị mỏ bé trông người thì nó gần gũi thế người tôi nạt nó dím lại nè lại lâu tôi nạt xăng họ nói tôi nạt trông được anh nó cho bé dùng đặt cam băng sơn chì đặt sưu đó nè dùng băng sơn chì sẽ bền chì nè